Tuzan cu sual kong in kan rak thok lai i siapa hi amah pumpak introduce tuahnak caan a dang in ka vun pe hlei lai lo i a voikhatnak biahalnak a phit pah tu ah khan amah kongkau he pehtlai in a rianṭuannak tete kongkau zong kan theih ding a herh tiah a ruahmi paohpaoh kha amah nih chimnak tu a kan ngeihpiak chih te lai. Si ah sualnak kong chim chim kan i timh bantukin a pakhatnak i hal ka duhmi cu sual tiah kan Bible nih a timi hi zei khi dah a si? Zei khi dah sual timi hi a si set timi te kha vun kan fianh law ka duh ko. Cun kha fianh pah ah khan ka chim cang bantukin nangmah kongkau kan theih awk ṭhami tete zong kha na vun kan chim pah chih te lai ti kha biahmaisa i vun hal ka duhmi si. Kan i lawm tuk siapa kan in sawm cang. Tunai siaherh te nih a chimmi kha ka konglam cu mah zat kha a dih ko. Tu hi Gospel Baptist Bible Seminary ah principal rian ka ṭuan rih i tu hi Rangoon ah ka um. Tuzaan caan bantuk ah kei hi nan hnakkar te nan kan ten i nan kan sawm ca hin kaa lawm tuk ti hi hmasat bik ah hin ka chim duhmi cu si. I theihmi hi cu zeihmanh ka nei sasai lo i ka theihmi pakhat pahnih te ahcun kan ni hrawm ṭi lai i cun tuzaan ah siapa nih a ka halmi kha sual tiah Baibal nih a timi hi zeidah si ti hi a biapi ngai i sual tiah Baibal nih a chimmi hi Pathian mizia, Pathian i Baibal asiloah Pathian i mizia, Pathian bia he a ralchanmi, a sanhcinmi, a ralchanmi, a kalhmi paoh cu sual a si. Cucu Baibal nih a kan chimmi cu a si. Okay. A fiang tuk tawi fiang taktak in vun kan leh i kan i lawm tak si. Uh, a si ahcun atu i thawngṭha chimtu pawl hna nih an chim tawnnak ah khin sual timi le sualnak timi hi an ṭhen lamang khi ka theih tawn i hihi Bible ning si maw sual timi le sualnak timi karlak ah hin uh, ai dang maw? Cun ai dan si zei bantuk khi dah ai dannak tete tahchunhnak hna in pek awk hna ṭha maw? Sual ti le sualnak ti hi cu tlawmpal te cu vei Bible chungah hin aa caw dih i sihmanhsehlaw sual tiah Bible nih a chimmi cu Adam sinak in Adam sinin ro kan co hngahmi sinak sual hi sual tiah sin sual tiah kan auhmi cu a si. Cun sualnak timi hi cu cu Adam i cithlahmi tefa pawl nih sualnak kan ruahmi, kan tuahmi, kan holhmi paoh cu sualnak tiah Baibal nih auhmi cu a si. Mah ruangah sual ti hi cu kanmah kan tuahmi a si lo i ro kan comi lawng a si. Sualnak timi hi cu kanmah i kan ruahnak ah siseh, kan tuahmi ah siseh, kan holhmi ah siseh, mah pawl kan tuah sualnak, kan tuah kan ruah sualmi, kan tuah sualmi, kan holh sualmi vialte kha cu sualnak a si. Mah kha cu minung i kan tuahmi, kan ruahmi, kan holhmi a si. Mah kha sualnak tiah Baibal i a chimmi cu a si. Bianabia ah zudinnak ti bantuk, mithahnak ti bantuk, ruahnak ṭhalo kan ngeihmi, Baibal biathiang he a kalhmi, a ralchanmi paoh khi mah kan ruahnak, kan holhmi, kan tuahmi vialte khi sualnak a si. Sual timi hi cu kan i atu i a ummi minung pawl nih hi tuah khawh kan si ti lo. Adam lawng nih a tuah i mah Adam i a tuahmi sual kha kannih cu mah a ci kha minung sinah hin ro an in kan rak comi kan rak ngahmi lawng cu si. Mah kha sual tiah kawh a si. Cu minung pawl i kan tuahmi, kan ruahmi, kan holh sualmi paoh kha sualnak tiah Bible ca i a kan chimmi Bible ca i a chim duhmi cu a si. Okay. ah tawifiang tuk in vun kan leh i kan i lawm taktak i kan siapa nih a chim ning ahcun sual timi cu Adam in kan rak i chuahpimi kan cikor i kan rak i chuahpimi kha a si tiah a ti i sualnak tu cu kanmah nih kan tuahmi kha khakha sualnak timi cu si tiah a fiang tak in a vun kan fian i a si ahcun siapa ma kha ka ah khan sualnak ruangah hell kan tla lai kan ti lamang mi sual kha zeidah si kan tuahmi ruangah hin maw hell kan tlak lai asiloah atu i khi Adam in kan rak i chuahpi timi ruangah khan dah hell kan tlak lai? Hell a kan tlaktertu sual sualnak hi sualnak ma si maw sual dah si lai? Aw mah kha Adam i si Adam cithlah kan sinak i ro kan comi mah sual kha si kha sual man kha thihnak a si le mah thihnak timi cu Pathian he i ṭhennak hell tlaknak Pathian he i ṭhennak a si. Zungzal Pathian he i ṭhennak cu a si. Cucu sual timi Adam i ci i si kan rak comi ro kha a si. Mah ruangah khan hell talingmi kan si. Sualnak kan tuahnak ruang hi si loin cui sualnak pakhat a telmi pakhat cu zei a si ti cun Jesuh Khrih nih sual man thihnak kha kan caah hin a thi cang. Asinain khai a thihnak kong kha a hngal lomi zong, a hngal i a zum lomi zong kan caah thi, a thisen a thet, kan sual dihlak, kan sualnak dihlak in a ṭawl dih cang. Thihnak in a tho ṭhan cang ti kha a zumh lo pawl zong kha hell cu an tla lai. Asinain atu ah hin sual man thihnak ti hi cu Jesuh i a pek cang caah ahohmanh sual man thihnak ruangah hin hell an tla ti la lo. Hell an tlaknak ding cu mah bia, mah thawngṭha bia kha an hngalh lo ruangah le an zumh lo ruangah hin a si cang lai. Hello. Okay. Uh, a si ahcun atu i na chim bantukin a hrampipi hell kan tlaknak ngaingai ka cu kan sinak sual kha a si ti kha si kaw i sualnak timi kha na chim duhnak cu hell a kan tlaktertu a si lo. Hell tlaknak caah khan sualnak timi kha cu zeihmanh kha ai sai lo na ti duhnak si ko lo maw? Aw, mah tin a si sual man thihnak ruangah kan hell tla ding kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih sual man thihnak kha Calvary Cross cungah khan a pek cang caah mah sual man thihnak ruangah hin ahohmanh hell tla ding kan um ti lo. Asinain mah kong, mah bia, mah thawngṭha bia kha a thei lomi, a hngal lomi, a thei ko natein, a hngal ko natein a zumh lomi pawl kha hell a tla dingmi cu an si. Mah ruangah khan lo sual kan ti lai cu ta. Tuah mi nih hell a tlak a si ahcun zumh lo sual ruangah khan hell a tla te lai. Asinain sual ruangah khan hell a tla ding kan si ti lo. Jesuh Khrih nih sual man thihnak a pekmi hi mi vialte caah a si. Mah caah khan mi vialte caah khan a daihmi, a zami a si caah mah sual man thihnak ruangah thi ding kan si ti lo. Mah thawngṭha bia a thei lomi, a hngal lomi le thei ko na buin a zumh lomi pawl kha hell tla ding cu an si. Asinain tu ka chimmi kha na halmi a biafang i ka leh a si sual ruangah khan hell tla ding kan si. Asin Jesuh nih a khan cang. Mah sung cu a kan kham cang. Atu kan tlaknak ding cu zumh lo sual ruang hi a si lai ti kha ka chim duhmi kha ka vun chim chapmi kha a si. Okay. Asiahcun makha i hell a kan tlaktertu sualnak kha atu ahcun zumh lo lawng kha a tang ti kha na vun chim duhnak cu si kaw. Asiahcun atu ah hin zumh lo dah ti lo, Pathian zumh lo, Jesuh Khrih zumh lo, thawngṭha zumh lo dah ti lo in a dang khi Pathian ngaihchiatter khotu sualnak hi tuah khawh si maw? A um maw? Um ti lo. Pathian ngaihchiatnak ti cu sual paohpaoh kan sualnak paohpaoh kan tuah kan ruah kan holh ahcun Pathian ngaih cu a chia asinain mah ruangah cun hell tla ding kan si lo. Okay, okay. Zumhlonak lawnglawng nih khan hell ah a kan a kan thlak khawh cang tinak si ko si ko cu teh. Si mah kha mah thawngṭha bia a hngalh lomi cun a hngal ko natein a zumh lomi pawl kha hell ah an tla lai. An va hngalh lo zongah khan hell an tat hrim lai. Zeiruangah ti Rome a ngan Rome dal kha caang 20 ah khan kan hmuhmi cu sersiammi kha zoh khan Pathian a um ti kha hngalh khawhnak ding lungthin kha Pathian nih a ser dih cangmi a si. Mah kha sersiammi zoh khan Pathian kha kawl khawh, theih khawh a si. Mah khan an kawl duhnak thinlung an ngei ahcun Pathian nih vancungmi maw asilomi pakhat khat maw an sinah khan a kuah lai i cu a kuatmi nih thawngṭha bia an chim lai. Asiloah anmah lila kha mah thawngṭha bia chim khawhnak, ngai khawhnak, hngalh khawhnak hmun ah Pathian nih a kuat lai i mah an hngal hrimhrim lai i cun an zumh lai cu an zumh ding cu anmah i vei an tuah dingmi pakhat te lawng cu a si. Mah a zumh lo ahohmanh ahohmanh i silhnalh kho Pathian hmai i silhnalh khawh a si ti lo. Zeiruangah ti cun mah sersiammi khan Pathian kha theih khawhnak ding lungthin kha Pathian nih mi dihlak in a ser cangmi a si. Asinain mah sersiammi zoh khan khamnak cu an hmu kho lo. Sihmanhsehlaw khamnak lei ah khamnak ngah khawh dingah lam a hmuhtu kha a si. Cucu anmah caah kawl lo i an um i mah ti sawhsawh lo mah cu an hngalh lo zongah hin hell an tla hrimhrim lai. Mah ca kan pi kan pu pawl zong khi thawngṭha bia an thei bal lo, an hngalh bal lo. Zeitindah an si hnga ti an ti tawn. Mah pawl zong kha hell an tla hrimhrim lai. Okay. Asia Asia cun Okay. Sian. He he hell tlaknak kong kha cu a fiang in ka thei i Jesuh Khrih zumh lo kha a hrampi hell a kan tlaktertu a sinak kong le sual ti a rianṭuan ning kong na vun kan fianhmi kha vun fiang ngaingai in ka thei i a si ahcun hi a zum ciami ti ko sih a hrin ṭhan ciami hna pawl a hrin ṭhan ciami hna pawl caah hin teh sual timi kha um ti maw? Sualnak tu kha cu kan tuahmi si caah um rih ah ruat u sih law a hrin ṭhan ca cia cangmi caah khan sual kha a um ti maw timi te kha vun hal ka duh. Eh, ṭha ngaimi question si. Si biahalnak a si, mah cu ṭha ngaimi biahalnak a si. Zumtu chungah hin sual ci timi hi cu a um rih. Mah kha kan dam sung hi cu sual ci timi hi kan chungah hin a um peng lai. Kan thih lawngah hin mah sual ci zong kha sual timi zong tuah khawh ti lomi kan si cang lai. Asiloah rapture thianglawr lawngah khan mah kha cu sual the presence of sin timi sual umnak hmun ihsin lak kan si lai. Sual zong hi tuah khawh lomi mithiang ah kan cang lai. Atu ahcun sual zong hi kan chungah um i cuih sual ci a um ruangah hin sualnak zong hi kan ruah, kan tuah, kan hawh khonak cu a si. Okay, asia sia cun zumtu hna kan chungah khan khi sual kha a um rih, a ci kha a tang rih na ti tikah mah kha Bible nih a kan cawnpiak ning ah kan chung i sual ci kha a tan rih ahcun mah kha sual ci kan chung i a um ko buin khan Pathian fa kha zeitindah kan si khawh? Cun Pathian fa a si cia cangmi hna nih a si cangmi hna nih kan chung i sual ci a um ko rih ahcun Pathian sunparnak caah cun khi kan nung kho lai maw? Zeitindah mah ka zawn te kha Bible nih a kan cawnpiak dan si kan chung i sual a um ko bu i Pathian sunparnak caah nun khawh a si le si lo zawn te kha pun kan fiat lok duh ko. A si sual timi hi ani hi tagu power chim ti khawhnak hi a ngei ngai. Sihmanhsehlaw mah hna khi a ṭhawng deuhmi cu Jesuh Khrih i cross par i a tuarnak, a thihnak kha mah nakin thil ti khawhnak a ngei. Kan caah kannih zong hi sual ah khan mithi ka si ti hi kan theih peng a si ahcun mah sual i thil ti khawhnak, sual i nehnak kha kanmah nih a vei tei khawhnak nun kan ngei lai. Khakha zei bantuk si ti cu tu hi kei hi nupi ka ngei. Nupi ka ngei ti hi ka thei ruangah mah hi hihi ka theih peng ruangah nungak zong hi vei tlangval bantuk in ka chawnh ti lo. Kei hi pacang pasal bantuk cun ka um. Mah bantuk khan nungak pawl zong nih ani cu aw nupi ngei cangmi a si ti kha an kan theih tikah cun tlangval bantuk in an kan chawnh ti lo. Ka chim duhmi cu mah bantukin Rom dal ruk caang nga caang ruk caang sarih kan hmuhmi cu mah kha caang ruk ah khan mah hi thei peng sehlaw a timi kha zei dah si cu cross he Khrih he kan thi cang ka thi cang ti hi kan theih peng ahcun cun Galatian dal hi caang 20 zong ah khan a chim cross he khan kan thi cang ti kha kan theih ahcun a thimi kha cu mah sual khan mi luat cu kan si i sual thilti khawhnak chung zong hin mi luat kan si i sual nih kan cungah hin thilti khawhnak a ngei ti la lo. Cun kan ni fatin kan ni ni fatin kan nunnak ah hin thiang thlarau he kan khah herh. Kan khah ahcun mah sual timi kha teinak timi cu a khatmi cu thiang thlarau i lamhruainak le amah i ṭhawnnak in tei khawhnak cu kan hmu lai. Cui thiang thlarau khatmi pawl cu Bible ca thiang bantuk in nunnak cu a si. Bible ca thiang bantuk in nunnak ah hin cun sual tuah ti hi cu a um la lo. Kan tuahmi cu Bible he a kalhmi asiloah Bible caleng ah kan um lawng ah hin cathiang leng kan um lawng hin sual cu kan tuah peng ko la. Mah ruangah hin kan tei khawhnak cu ka thi cang ti kha kei cu sual kha a thi kho lo, a thih khawh lo ruangah keimah sawn hi Khrih he cross in khenbet a thi cangmi ka si, cu sual ahcun thi cangmi ka si ti hi vun theih pengnak hi cucu kan teinak a ṭhawng bik cem cu a si. Si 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 ka lawm tak ma ka zawn ah khan siapa nih kan chungah sual ci a um rih ko. Asinain zei ruangah dah Pathian sunparnak ca kan nun khawh ṭhiamṭhiam timi kha a vun fianter ning kha kan vun cingchiah ko lai dah tiah ka ruah i i sual ṭhawnnak timi the power of sin timi chungin Thiang Thlarau nih a kan khamh, Khrih Thlarau nih a kan khamh, teinak a kan pek, a kan bawmh timi zawn kha a biapi ngaingai rua tiah ka ruah i atu i Galati a ngan pali a hme paruk i Pathian fa kan vun si bak ah khan zeidah cang tiah cun Pathian Thiang Thlarau kha Jesuh Khrih Thlarau kha kan chungah a lut i cu kan chung i a lutmi Khrih Thlarau thawng cun Pathian fa kan si zia kan i hngalh ti khi maw Pathian kha Abba Abba ka pa tiah kan auh khawh a ti i khi kan chung i a rak lutmi Khrih Thlarau thawng in khin chungnung thlarau ka ti lai cu Thiang Thlarau celhcihnak i khi sualnak timi tuah lo ding i khi zumtu hna tei khawhnak ṭhawnnak a kan petu cu a si ti kha na chim duhnak si maw siama kha? Mah lawng kha si loin khakha cu Pathian fa kan sinak lawng cu si. Asinain mah kha Thiang Thlarau kha kan nunnak kha uktu, kan nun a uktu ah Thiang Thlarau he kan kha a herh. Mah lawng si lo hin ka chim duhmi cu Thiang Thlarau kha kan kha tikah keimah zong hi cross ah khenh chin kom zong ka thi cang ti hi kan ni fatun nin ah kan theih, kan herh, kan man peng a herh, kan theih peng a herh. Mah khakha Rom dal ruk paruk ah khan kan rel tikah hihi ka van rel lai mu. Mah dal ruk khan zeitindah chim? Hihi thei peng seh law a timi kha zei a si? Khrih he cross he kan thi cang ti kha thei peng seh law a timi kha si. Recon ti kha si. Recon ti cu thei peng ding, a mang peng mah kha kan hngal peng lai. Okay, mithi cang ka si ti kha kan hngal ahcun mithi cangmi cu a thi cangmi cu zei upri hmanh a cungah hin nawl a ngei kho lo, zei thil ti khawhnak hmanh nawl ngei kho lo, an va ngeih zongah zeihmanh san a tlai lo, bia an van chim zongah zeihmanh san a tlai lo, a min an pek zongah zeihmanh san a tlai lo. Cun upri zong nih mah na tuah lai tuah lai lo an ti zongah meihmanh san a tlai ti lo. Zeihmanh an cungah hin nawl a ngei ti lo. Mah bantukin kanmah zong hi sual ah ka thi cang ti kan hngalh peng ahcun mah kan hngalh pengnak khan teinak kan nehnak cun. Thiang Thlarau he kan khah hrimhrim a herh. Thiang Thlarau he Thiang Thlarau kan chungah um ti lawng cu si lo khan amah Thiang Thlarau he kan khah peng a herh. Mah hi kan teinak cu a si. Okay, okay. Maka Thiang Thlarau in khat u timi a sullam hi thlarau kha i uk i uk tar u i control tar u thlarau thlarau uknak control nak tangah khan um u ti i Paul nih comment bantukin ti compare zeitilai nawlpek nawlpeknak bantukin a chimmi a sullam kha atu i siapa nih khan a vun kan chimhfiah a vun kan hrilhfiah mi kha a si. Kan i lawm ngaingai. Asiahcun zumtu a si ciami hna nih sualnak kan tei khawhnak hnga ding caah khan number one ah Pathian Thiang Thlarau kan chungah ummi hmangin number two ah Khrih ah a thi cangmi ka si timi i hngalh pengnak in i kha nih khan thlarau khah nun timi Thiang Thlarau i ukmi nun chungah khan a kan hruai. Thiang Thlarau i ukmi nun kha a kan nunter. Ti kha ka hin siapa nih fiang tak in a van kan chim i kan i lawm tak si. A si ahcun siapa a ngakchia biahalnak zong lo ko lai nain sual hi ho nih dah a ser? Pathian nih maw ser siloah Satan nih dah a ser? Sual hi Pathian nih a tuah khawh lomi pakhat te hi cu sual hi a si. Pathian hi cu sual a tuah kho lomi Pathian a si. Cun Pathian nih siannak ruangah Pathian cu a tuah lo ti cu a fiang, a tuah kho lo caah amah zong nih a tuah kho lo. Asinain siannak permissive will of God kan ti lai si ta. Pathian i siannak ruangah khan vancungmi cherub phun a simi Lucifer i ruah sualnak ruangah tuah sual si lo ti ruah sualnak ruangah Isaiah dal 14 caang 12 in 15 kan hmuh bantukin amah i a ruah sualnak ruangah khan sual timi cu van ihsin a rak thawkmi cu a si nain Pathian i tuahmi sermi cu a si hrimhrim lo. Zei ruangah ti cun Pathian cu sual pakhat te lawng a tuah kho lomi Pathian cucu a mizia he a ralchan a si ruangah a tuah kho lo. Asinain a sermi vancungmi Lucifer i ruah sualnak i sual timi cu Pathian i siannak ruangah a rak thawkmi a si. Minung sinak cun Lucifer kha van i a tlak tikah Pathian i a thlak tikah ani kha Satan ah a cang i mah Satan i bumthlemnak ruangah hlennak ruangah Pathian nih nawlbia pekmi chia le ṭha hngalhnak thingthei rah kha nan ei hrimhrim la lo tiah Genesis dal 2 caang 17 a chimmi kha Satan ih hlennak ruangah khan bumhnak le Satan ih a phunphun i a thlemnak ruangah anih nih cun kha chia le ṭha hngalhnak theirah kha an ei ruangah minung kha misual ah an cang i khakha a hmasa bik i minung cungah a rak phanmi sual cu a si. Khaih sual kha sual tiah original sin amah sual tiah kan timi Adam lawng i a tuah khawhmi cu a si i kannih kan tuah khawhmi zong cu a si lo. Mah a ci lawng cu kan ngahmi a si. Cu mah caah ka chim duhmi cu vei vun chuk ning law Pathian nih sual cu a tuahmi a si hrimhrim lo. Amah a sermi vancungmi in a rak chuak i cun minung a si ahcun Adam i sin ani a tuah sualnak ruangah khan sual timi kha cu a rak chuakmi a si ti hi vun chim ka duh. Okay. Kan i lawm tuk siam cun khaka he ai pehtlai in khan minung i duhthimnak ruangah siloah Lucifer i khi duhthimnak ṭhalo ruangah palhnak ruangah sualnak kha vawlei cungah a vung chuak kha si kaw kha khan Lucifer zong cu Pathian nih a sermi si le minung zong cu Pathian nih a sermi ṭhiamṭhiam si le makha sualnak a rak chuah ka te ah khan minung vialte kha sualnak nih a khuh dih te hna la ti zong kha Pathian nih a rak theih ko fawn i ya vawlei cung minung vialte a kan khuh hlan ah khan sualnak ai rak i thawk ka te ah khan Pathian nih khan a stop ko hnga lo zei ruang thlah a rak stop lo a rak donghter lo i cu lo i khiti khin a tek dar ko seh a ti Pathian nih a tek dar a tek dar i zeilo bantuk khi si tin ka ruah i mei kha mei kha kan khangh inn inn kha mei nih a kangh ihphah khuh ihphah khuh lawng te a kangh lio ah khan kan hmuh ko kan hmuh ko i kan ṭhet duh lo kan zoh sawsawh kan zoh sawsawh i kang ko seh kan ti i khi inn dihlak te a kangh hnu ah khan hmih ding in khin mei ṭheh ding khan kan dawi bantuk pungsan kha a lo a hmet te lio ah khan Pathian nih thah ding a si ko mi kha that lo in khan a ngan tuk nu vawlei mi vialte a kan khuh dih hnu ah khan thah ding in khan a dawi sualnak kha khi lak ding in khan tei ding in khan Pathian nih a dawi ṭhan i kha bantuk kha zei ruang ah dah Pathian nih a tuah amah le mah kha lente ai celh mi ai play mi bantuk pungsan kha lo i zei ruang ah kha bantuk kha Pathian nih khan a tuah kher kher a sunparnak ca a herh mi maw si timi te kha ngakchia bia zong lo pah te. Uh, uh, a ṭha. Uh, Pathian nih hin a rak cang dingmi vei a cang khomi a cang cu cang lo nain a cang khomi a rak cang te dingmi a hmuh dih a thei dih. Asinain Pathian nih mah kha minung a rak ser ka ah hin Adam ah hin minung vawlei ah minung hi ti zat hi kan um te lai ti zong hi a hmu i Adam ah khan minung kan um dingmi hi Pathian caah cun Pathian caah cun a vei nizan ah a cang tuzan ah a cang ni thaizing a cang ti bantuk kha um lo. Pathian ca cun atu Yakhu atu ti lawng kha a um. Mah ca cun Pathian nih cun a hmuh dih cangmi a si. Mah kha Adam ah khan a hmuh cangmi kha a theih cangmi kha anih kha cun mah Adam i a ci timi kha tefa ngei dingah a rak ser ciami kha si. Tefa nan ngei lai ti kha amah khan a rak pek cangmi nawl a rak pek cangmi le khun a rak pek cangmi le thaw a chuahmi zong kha a si. Mah thaw a chuah hnu ah khan minung i sual an tuahmi kha rak si. I thaw a chuah hlan, a ser hlan i a cangmi kha si lo. Minung a ser, thaw a chuah cang, tefa tampi na ngei lai, vawlei kha na ngei lai ti kha thaw a chuah hnu i a hmuh cang dikmi hnu i thil cangmi a si tikah cun khakha vun phit selaw minung hi cu vei nung ti lo, um ti lo, chuak ti lo mi amah a holh le a holh kha a vun ralchan cang lai, a kalh cang. Mah ah khan vei Pathian lila kha lihchim Pathian ah a cang lai. Mah ruang khan amah a chim bantukin ei lo ding kha a chim, a nei te lai ti zong kha a hngalh ko. Asinain thaw a chuahmi zong kha mah hlan ah khan thaw a chuah cangmi a si tikah minung cu kan rak chuah hrimhrim cu a herh i cun a ci mah kha ci zong kha kan sinah hin a rak phan a theng hi a herh. Mah lo si ahcun mah hlan i a rak chimmi kha minung kha a rak stop ahcun Pathian amah lila kha a bia kha a kalh lai i a bia le bia kha kal in ralchan in um lai i lihchim Pathian ah a cang hrim na. Mah ruang khan Pathian i plan timi amah i permissive will vekin a duhmi cu a si lo. Directive will amah nih kha cang seh ti kha a tuahmi cu si lo natein lentecelnak bantukin cang seh lo mah ti ka tuah lai ti kha si lo natein asinain khuanh cu a pek. Khuan a pek i mah khuan nih khan rak ei i mah i a chung i minung kha karh dingah minung ah khan Adam ah khan sermi kan rak si cang tikah mah kha cu kan rak chuah hrimhrim cu a herh i mah kan chuah tikah khan misual hi mah tluk kan rak tamnak le kan rak umnak si Pathian nih mah ti khan a hmih colh lo a thah colh lo nak kha si. Mah a thah colh a hmih colh ahcun Pathian hi amah a bia he i kalhmi Pathian hi a dik lomi Pathian a si hrim ma. Mah ruangah hin a khuan a peknak i kanmah minung pawl zong tuchun ni tiang kan rak chuah rihnak le thaikip tu zong ah hin tefa sin hi an um rih lai nak cu a si. Oh, a ṭha tuk, ṭha tuk. A kan ngaitu nan lawm tuk cio lai dah tiah zumhnak ka nei i zaangfah tein rak kan share piak cio u law. Atu i siapa nih a kan chimhmi kha a ṭha tuk i mi tampi nih a kan chim a kan chim khawh lomi Pathian biatak si. Pathian nih zei ruang dah a kham lo ti kha amah a bia kha a um cang caah khan a kham ahcun amah a bia le bia kha ai kalh ding si i Pathian cu zeitik hmanh ah a chimmi kha ah sorry kai palh ti a hmang bak lomi ai palh lomi Pathian si caah kha a bia ning in khan a kal i i khi stop sawsawh awk a ṭhat lo, tlaih sawsawh awk a ṭha lo, a bia kha a um cang caah ti siapa nih a chimmi kha a biapi taktak mi si. I kan i lawm tuk hringhran. Cun uh, Pathian nih khan sualnak kan tuah hnik paoh i kha tuah hlah u tiah kan kut in rak kan tlai seh law zu kan din hnik ah ding hlah u tiah kan tlai peng seh law kan zu din lonak kan sual lonak hmangin khan Pathian nih sunparnak a co hnga lo. Pathian min ahohmanh nih an thangṭhat hnga lo. Zeiruangah kannih kha uh, yauhṭuh bantukin khi amah duhnak paoh i a tlaihmi kan si ahcun a sunparnak caah zeitihmanh in nun khawh kha si hnga lo. Amah sunparnak lawng si hnga. Amah tein khin tikhan a sunparnak ca i tuah kha si hnga. Inatin kanmah i kan duhthlennak, kan freedom of choice kan timi free will hmangin khan thil ṭha kan tuah tikah Pathian nawl kan ngaih tikah automatic in kanmah duhthimnak hmang te i Pathian nawl kan ngaih, Pathian kan ṭih ruang i a nawl kan ngaih tikah a sunparnak a lang. I kha vialte kha ai tlai dihmi si caah hin Pathian nih sualnak kha a ṭek dah dih te lai ti a hngalh ko nain a rak a rak stop lo. A rak mit lo i a zoh i a sunparnak ca ṭhiamṭhiam ah a sernak te kha atu i a vun kan fiat mi in khan fiang tein kan hmuh khawh i kan i lawm tuk kan i lawm tuk timi kha hon chim ṭhan ka duh. A si ahcun sualnak kong chim si caah sualnak kong kha chim thluahmah rih ko usih law. Miphun pakhat nih hihi cu sualnak a si timi le miphun dang nih hi cu sualnak a si timi hi zeitilah i lawh lo khawh a si maw? I khah lo khawh a si maw timi te khi hal ka duh. Tahchunhnak ah hell tlaknak cu a si lo men lai nain kuak zuk ti bantuk te hna, khaini hmuam ti bantuk te hna, zudin ti bantuk te hna pawl hi ram cheukhat nih cun Khrihfa zong nih sual ah an chia lo. Ram cheukhat nih le sualnak tuk ah kan chiah fawn. Ya i Khrihfa veve kan si i pakhat nih Bible cherhchan in sual a ti ahcun miphun pakhat zong nih sual a ti ve awk si lo maw? Zeiruang ah dah a cheu nih sual kan ti, a cheu nih sual an ti lo? Mah hi biblical standard a nei ve lo maw? A dik maw? A um kho maw? Timi kha vun hal ka duhmi cu si. A ṭha ngai. Miphun tehfung i kan teh ahcun atu na chimmi kha a hmaan. Zeiruang ti cu miphun tehfung hin cun kanmah i a sual kan timi hi midang caah a sual lomi zong hi a um. Bianabia ah kuak zu ti bantuk khi cu kannih Laimi ca le Mizo mi ti bantuk cun kuva vun ei zong hi sual ah hin kan hmu theng lo Kawlram mi caah cun. Asinain kuva hi Western country lei ah hin na ei sual ahcun a vei audan cia taktak in an hmuhmi kha si le a dik lo a sual lo a ti hin an hmuhmi hi a si tawn. I mah lawng si loin vei kan kanmah sual ti kan hmuhmi hi amah Western country lei ah hin cun vei ram thumnak lei ah cun pakhat le pakhat i ku i hnam ti bantuk hi mah tluk in a thu san si lo. Kan i Kawlram lei le vei ah cun mah i ku i hnam sual ahcun sual taktak in kan hmu. Zeitlum a si zongah mah i kan GG hmu pawl kha cu kanmah le kan ram dan hin a um i asinain Pathian bia he tah kan tahfung hi Pathian bia a si ahcun Pathian biatak a hngalhmi le Pathian biatak ning i a nungmi pawl caah cun kan tahfung hi a khat dih ko. Bianabia tu a ram thumnak zongah cun a ram khatnak zongah hin kan um zongah zu ti bantuk hi cu atu ah ram thumnak i ummi Pathian biatak i a kalmi pawl nih cun zu hi cu an ding ve an ding hrimhrim lo, an duh ve lo. Rit khawhmi an taksa caah a ṭhalomi cu hihi cu a herh lomi si. Pathian bia he a kalhmi a ralchanmi si ti an hmuhmi paoh cu an tuah ve lo. Mah ca khan kan tehfung hi Jinci hmuh tehfung in maw kan teh, ram miphun tehfung kan teh ahcun ram khat le ram khat hi kan i khat la lo. Asinain Bible cathiang bakin kan teh tehfung hi kan tuah a si ahcun cu Bible cathiang kan ti hmanh ah mah tin kan um rih. Zumhnak lei hin kan i khat lo. Evangelical kan um i, liberal kan um i, Pentecostal kan um i, cun fundamental kan um i, cun mah bantuk hi conservative ti kan um i, a hleice in conservative le fundamental pawl nih cun Zudin, kuak zu tiban le cun a dang sualnak ti hi Bible i a chimmi paoh hi cu a si khawh ning cun an ti khawh ning cu hrial sual ti an hmu dih ko. An vei an i hrial khawh lo le an i sum chum khawh lo i an va din maw an va tuah a si ahcun mah cu biadang cu va si seh law sual tiah cun an hmu. Asinain midang miphun dang nih cun tlawmpal te zu van din van kuak van zu le vei kuva van hmawm hi sual ah cun an hmu theng lo. Asinain kan taksa i Pathian nih a herh lo a timi paoh hi cu kan tuah hi cu sual a si ko. Zeiruangah tiah cun hi sual kan tuah tik sual tiah kan chim khawhnak hi cu kan taksa kan thinlung kan taksa hi Pathian nih a thisen nih a kan cawk cangmi a kan lei cangmi a si tikah kanmah ta si ti lo. Cu kan taksa cu zu kuak ti bantuk hin kan taksa hi a rawk kho cancer zong hi ngah khawh a si. Mah ruang hin kan taksa rawk kan tuah cun Pathian biakinn rawk ko tuah tu kan si. Zei ruangah tiah cun Korin kuat khat dal ruk caang 20 caang 20 Pathian i a kan tlanh cangnak kha a kan chim lawng si loin Thiang Thlarau i biakinn nan si kan ti. Dal thum caang 17 cun zeitin a chim ti cun ka biakinn a hrawktu cu ka hrawh ve lai ti a chim caah khan khakha ṭihnung ngaimi a si. Bible ca nih cun mah hi sual ti a chim tong he a si theng lo cu ta zeidah herh kanmah kan ruah ning si tiah kan timi cu a dik hrimhrim mi a si lo miphun teh fung i teh ding si loin Bible ca ning kan teh zumtu pawl cu Bible ca nih non kan teh herh i Bible ca nih kan chimh lo zongah Bible ca um lo zongah Bible ca i a chimh lomi tampi a um tuah ding tuah lo ding hi hihi ka taksa caah ka thlarau caah a ṭhami si maw ka taksa caah a ṭhami si maw ka taksa hi keimah ta si ti lo i Pathian ta si ti hi hngal i khakha miphun tehfung i teh lo i Bible ning kan teh herh. Miphun tehfung kan teh ahcun miphun pakhat caah cun a ṭhami um lai, a ṭha lomi um lai. Hi cu a dik ko ti zong an um lai. Mah kha cu chim a har ngai. Asinain Bible tehfung hi kan teh lawng ah hin a sual a sual lo ti hi kan chim khawh lai. Cu a sualmi a ṭhalomi cu kan i cun tongh ding hrimhrim hi kan si lo. Kan tongh sual kan tuah sual ahcun a kan ruah dingmi cu kan taksa hrangah kan thinlung caah kan awkam caah kan ruahnak caah kan thlarau caah a ṭhalomi bak cu kan tuah a si ahcun Pathian ngaihchiatertu kan si lai ti hi Bible nih kan chimmi si. Mah caah Korin kuat kha dal hra caang 31 ah kan ei kan din kan tuahmi paoh hin Pathian sunparnak ding lawng in tuah ding kan si. Mah lo ahcun tuah ding kan si lo i kan tehfung kha miphun tehfung in si loin Bible tehfung kan teh herh. Miphun tehfung kan teh sual ahcun a hmaan a hmaan lomi um lai. Anih caah miphun dang caah a hmaan lomi um lai, kan caah cun hmaanmi um lai. Bianabia tu miphun pawl nih kan nih cun mipa vun chim selaw nunau an venmi hni pawl hi kan duh paoh in Lai lei ahcun kan duh paoh kan zar. Asinain Kawl lei ahcun inn hmai lei ah maw mi a langnak deuh kan zar ahcun mah khakha a sual ngaimi le a dik lomi le khi o dance ah he dangka tiah khin an kan hmingnak cu a si cu. Mah ruang khan kha a sual ngaimi kha si. Kan i Laimi ca cu kan duh paoh in a mipa zong nih a herh ahcun kan va lak i kan duh i a khuika paoh hin kan va pho i kan va tuah i mah ti cun kan tuah ko nain mah te hman kha miphun caah cun vei a sual ngai cu si. Asinain mah kha miphun ca i a ṭhat lo zongah kan zong kha a ṭhalo ti kha kanmah kha a miphun cu miphun he kan i um ahcun ṭhalomi cu ṭhalo ning khan kan va tuah cu a herh ve ko i asinain Bible nih zeitin a chimh timi kha a biapi bik cem cu a si. Zeiruangah ti cun mi kha a cungah inn ṭhat cungah mi an um i mah a tangah khan kan kal sual ahcun bung ding de an ti mu vei kanmah hin huham hi kan ngei ti lo tiah an timi pawl khi zong khi Bible ca hi cu a kalhmi bak cu sinaten anmah Kawl pawl ca cun khakha a biapi ngai anmah an kal lio hin a cungah hi um hrimhrim ning a sa a cungah hin kan um sual ahcun bung ding de an ti vei kan huham hi vei a tlawm dih an ti mah kha an ruah ning cu si. Mah ruah ning kha cu Bible ning kan zoh a si cun a si a simi hrimhrim cu a si lo. Mah kha anmah ruah dan le amah miphun dan cu a si. Mah ca khan Bible nih zeitin a chim ti hi kan zoh lai i Bible a chimh ning te i kal le tuah le nun le ruah lawng hi a dikmi a si, a si lai i a miphun ruahnak kha cun Bible ca hi cu a kalhmi zong cu um lai i asinain pakhat ahcun miphun dang sinak kan um ahcun vei Bible ca he a kalh lomi anmah he vei umṭi khawh ding i bia kan i ruah khawhnak ding i anmah he lungmuhzi lei hi vun thei kan nun khawh ahcun mah lawng te cu a ṭha. Asinain lungmuhzi a ya ah kuak va zu ve zu va din ve ti pawl kha cu a si lo. Atu nih ka chimmi ti le puan he patent ka chimmi lawng kha a si. Ka lawm. Ah, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Ka zawn ah khan siapa i Bible kha kan i cherhchan peng a hau na timi kha kei zong ka lungtling tuk i i a cheukhat Bible nih fiang tein a chim lomi kong ah i biapi tuk i kan chiah fawn ṭungmi thil ah tahchunhnak ah uh, Bible nih uh, wine Nazir mi hna ca dah ti lo cun wine zong va ding hlah. Do not drink wine ti bantuk, do not drink beer ti bantuk pawl kha a um lo i zu kha i ding hlah u timi Bible ah a um lo. Hi rit kha a duh lomi si, rit lo khi cu pei lo an ti i mi cheukhat cu pastor zong nih wine bantuk kha an fridge chung hna an i chiah i khe tata chung hna ah khati khan si caah pei kan din ko cu a ṭha ko cu an ti i zingka ah ei lai ah thlai khat te bantuk kha an thuat peng. Beer zong kha te khan a ṭhami pei si cu an ti i tlawmpal tete kha an i tlen i an din peng. Kha bantuk kha Bible ning in uh, ai a hmaan lo ti kha va duh u si law zei bantuk Bible principle dah kan i lak hnga? Zei bantuk Bible verse cacang bantuk hi dah kan i lak hnga timi te kha uh, vun kan chim ṭhan law ka duh ko. Uh, uh, vei wine ti bantuk kan chim tikah hin mah tin si. Uh, zei kan ti thilnu kan timi tazi. Oh, tazi a kalmi paoh hi cu uh, kan van din ahcun vei rit khawhmi a si. Tazi a kal lomi zong khi rit khawh a si ahcun din lo ding cu a si. Asinain uh, tuah zeidah ka chim duhmi si ti cun vei Bible nih a chim lomi ti cu bianabia Proverb 23 chungah khan kan van rel tikah cun zeidah si ti cun khuat chung i vei a senmi man kha nan zoh la lo ti kha si cu ta. A zoh hmanh zoh hlah timi kha cu kan vun din ahcun mah ti kan ti ahcun bianabia thil dang zong khi a senmi khi um le mah khat kan ding la lo ma ti kha an kan hal tawn a hmaan. Asinain mah na dinnak khan na taksa ca a ṭhami si ma? A bianabia hiti mah tin si taksa ca ṭhami si ma ti cun thilnu kan ti khami thilnu hi zeidah kan ti ha ko hin colh kan ti khi Thilnu kan ti ko. Thilnu kan ti ve. Thilnu a telmi kha thilnu a telmi ti bantuk cun fermented an ti maw fermented timi cu zei bantuk si ti cun zu ah a cang khomi rit khawhmi a si ahcun mah khan na din a si ahcun kan palh bak ko. Asinain bianabia tu ah kan va kal tikah vei phiozi kan ti lai i sabit phiozi zong um i cun vei titro zong um i cun strawberry zong um i mah bantuk kha cu kan va din cu a palh hrimhrim lo zei ti cun mah kha cu thazaang caah dinmi kanmah zong kan kan van tuah tawn i strawberries ti bantuk kan cawk i cun cun a dang zong kan van cawk i apple ti bantuk kan cawk kan caw ti mah ti khan cik sen kan cik i mah kha a ti kan ding tawn ko. Asinain fermented ko kan tuah. Fermented ti cu vei a ri khawh ding i zu i cong khawh ning kan kan tuahmi a si lo. Mah bantuk kha cu ṭha ngai. Taksa ca zong ah ṭha ngai i din tam din zong hi tampi din ding a si. Asinain zu caah rit khawhnak caah an tuahmi paoh hi cu kan va rit zongah a rit lo zongah na din na zoh kha cun a sual bak ko. Sual duhnak a dinh vun sim hlah, dinh duhnak lungthin kan ngeih zongah Pathian hmai cun sual a si. Lucifer van i si a tlaknak kha a tuah ruangah a si lo. Tiah na ruah ti kha si. A ruahnak hmanh ah khan sual cang cu ta. Mah khan kan vun ruahmi hman kha a sual a si ahcun Kan vun tuahmi kha cu a luan tuk cang, a theipar a tlai cang. Mah ca khan a ruah zong hi a ruah ding a si lo i a rit khawhnak kan taksa a rit ding i a tuahmi le mah kha kha taksa ca taksa ca i ngandamnak ding i ti kha si lo i a ritnak dingah le cun a dang thilnu he a vun he an vun cawhmi cang hi cu a sual hrimhrim ko. Asinain mah thilnu he i cawh lomi mah ti sawhsawh an chiahmi ti a um. Mah pawl khi cu a vun din ah hin a sual bak lo tiin ka chim duh. Zei ruang ti cun tu zong hi kan zong hi apple ti bantuk cun khimi shan nan nan ti bantuk mu cun vei a phunphun khi kan kan i caw dih mah khan zei kan tuah ti cun ciksen kan cik i mah hi kan ding tawn. Zeitin mah hi hrang ah ṭha ti kan tikah mah pawl kha si lo i a ritnak dingah le cun zu phungphai an tuahmi pawl paoh kha cu kan va tuah kan va din sual ahcun sual a si a zoh zong kha zoh hlah u tiah a kan chimmi Proverb 23 chungah hin tam ngai kan hmu i maw mah kha cu a sualmi cu a si ko. Mah belte cu minung pawl nih cun kan mah nih hi kan va duh ruangah maw asiloah zei ruang maw ka thei lo a sual lo an ti a sual lo kan timi kha cu Bible nih zeitindah kan chimh timi kha Bible i chimh tu mi kha kan zoh deuh le kan zei Bible tah tehnak tehfung kan teh deuh hi a herh lai tiah ka ruah. Bible tehfung kan teh tikah cun kan ri hau ti lawng cu si ti kha si le an ri la lo ti kha si suai lan chim a si ne ti kha an lak tawnmi cu si. Mah kha kha Paul nih Timote kha a rak chim tikah anih hi zeidah a ngei ti cun paw a paw zaw lengmang mi a si. A paw faknak, paw fawhnak, paw fahnak a ngeimi si. Paw fahnak a ngeimi kha cu vei an ti kha ṭhalo le mah ti din hna khan ti ding ti lo khan sabit he tuahmi kha ani cu sabit he tuahmi kha paw fahnak ngeimi pawl zong cun Pawfahnak kha cu mah kha a ti hna khan mah khan a din tikah khan a thiang deuh lai i na pawfahnak kha a dam khawh nakhnga ti a si. Asinain mah kha suai lan chin kha vei na suai sual la ti kha a phan ruang khan suai lo dingah a ri lo dingah a chimmi kha a si. Mah ruang khan zu lawng hi a si lo, rawl zong hi si ko. Rawl hi tu hi Proverbs chung kan hmuh bantukin Proverbs chungah hin Proverb a ngan dal 20 le dal 20 le 23 20 chung zongah cang 20 chung zongah cang 21 chung zongah asilo mai mah kan hmuhmi cu sabiji siseh cun a meta siseh asilo mai asal to cu chin sa cu chin timi kha a hlei a luat i kan dinmi kan eimi zong khi a sual a si. Zu lawng hi si loin mu. Mah hin a hlei a luat i kan va eimi kan va dinmi paoh hi cu a sual dih. Ah vei ritnak a va si lo hmanh ah ritnak a va si theih lo hmanh ah mah pawl hmanh kha cu sual a si. Cun ritnak hrim hi cu vun rel rih hlah, vun chim rih hlah, vun tawng rih hlah. A rawl bak hmanh hi vei luan tuk i sa cu chin timi luan tuk i kan vun ei kan vun dinh hmanh khi cu sual a si. Kan taksa caah zong a ṭhalo, kan chianmai ca zong hin a ṭhalo. Mah kha vun thei in hika zong hin a chim ko cu ta. Salomai a meta khin a vun chim ko. Salomai mah ca khan mah hi sasen pawl zong meta zong hi mah tuk luan tuk i ei le din pawl hi kan vun ei din zong hi a sualmi cu a si. Amah belte hi cu pakhat ka chim duhmi cu zeidah a si ti cun mah Paul nih Timote a rak chimmi kha amah rawl he a patmi a si. Eidin he a patmi si pakhat. A pahnihnak ah anih kha pawfahnak ngeitu pa a si caah khan a thiangmi kha timi kha a ṭihka ti pawl kha a thian lo caah kha ti hnakin mah kha a thiang deuhmi kha ziahticun Jews pawl nih khan zeidah an ti tawn ti cun wine kha topung chopung ṭapung a si lo sitpung ṭapung he an i caw i mah kha an din tawnmi kha si. Khakha zei ruang a si ti cu atu ni kan i lei ahcun lakphak ti bantuk coffee bantuk kan din bantuk an din caah khan mah i rak din ding kha a thiang deuh i rak din ding ah khan a chimmi kha lawng kha si. Mah lo ah khan mah pawl kha ding ko a poi lo tiah a ti hrimmi kha a si lo ti kha her cun ei le din zong kha a tel chihmi kha ei le din zong kha mah khan Paul nih khan a vun chim duh kha si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Uh, democracy kum kum nga hrawnghrang kan ram kan hun ngah lio hrawng kha Hakha lei hrawnghrang ah khi speed wine ti bantuk strawberry wine ti bantuk pawl kha ser kha paw ngai i kha bantuk ah khan zarhpini puk dih fate hi uh, pastor cheukhat cu hmunkhat ah an i pum hna i thlacam fialnak hna ah tha thlacam fialnak program vun thok hlan ah hrawnghrang ah khin hoi wai kha vun thuan hna usih ti i sibit wine bantuk pawl din kha an hmang ngai i e sibit wine hna cu Bible nih a uar tukmi pei si cu Bible chan lio zongah an thuat pengmi pei si cu an ti an ti lamang i kha bantuk pawl zong kha hrial deuh hau cang la tinak si cu. Uh, rit khawh ding i an tuahmi a si ahcun thilnu a tel bak ahcun a hrial bak i hrial ding a si. Ka chim bantuk kan rit khawhmi si lo i va zei kan ti lai phiozi i an tuahmi a si ahcun kan din ahcun taksa sa a ṭha. Rit khawh ding i thilnu zong hi tel i mah ti hi colh thilnu tel i mah hi kan din ding a si ahcun mah kha cu sual bak a si ko. Okay, okay. Ah, ṭha tuk ṭha. To si. Kan bia ngaitu nih kan thleidan thiam ko lai dah tiah ka ruah i rit khawhmi tuahmi le rit khawh lo i tuahmi juice bantuk theihang bantuk sawh i dinmi khi cu ai thlau tuk ai thei tuk ko pal awk zong khi um bak lo ka caah khan i cingchiah bak hna usih i ralring bak hna usih tikah ka zawn ah khan vun chim chih ka duh ve mi si asia cun zudin kong kha cu kan vun fiang ngai tiah ka ruah i kuak zuk kong hi kan nih miphun nih kuak kan zu ngai ngai i Bible nih le kuak kong hi a chimmi hi kan hmu fawn lo. Bible nih tuah hlah u a ti bak lomi kha kannih nih pulpit cungin kha tuah bak hlah u sual si Pathian nih duh lo vun ti khi a har caan hi tam ngai. Bible nih a duh lo taktak hnga maw Pathian nih duh lo taktak hnga maw timi te kha thinlung chung te ah khan kanmah a chimtu lila hmanh kha kan lung a hring. Kan confidence kha kan nei cia lo. I asia cun kuak hi te micheu nih cun kha sual si zu bak hlah kan ti hna tikah khan a zei cu ma kuak zuk cu sual si lai e kan ka in kan vun dawpi mei khu kha kan hnar in kan chuah ṭhan sisawh le ma cu dih ko mei cu kan chung zong ah lut lo kan zei hmanh ti lo rit zong kan ri lo an ti le kha kha zeitin dah kuak hi zei zei bantuk Bible principle hmang in dah sual kan puh khawh ve ning si lai i timi te kha i vun hal ṭhan ka duh ko. Ah, a ṭha ngai. Ah, kan halmi ṭha ngai mi si. Vei kuak hi zu hlah u, zu u ti zong um lo, zu hlah u ti zong hi um lo i ah, nan zuk lai ti zong hi um lo. Asinain atu te ka chim bantuk khan kan taksa hi Pathian ta a thisen i a kan lei cangmi, kan cawk cangmi si caah hin kanmah ta a si lo. Kan chung i a ummi hi Thiang Thlarau a si. Mah Thiang Thlarau hi vei kanmah nih a thiangmi umnak si ti kan theih ahcun, kan hngalh ahcun kuak hi cu kan taksa caah hin a ṭha lomi, a thiang lomi si ti hi kan theih ahcun a thiang lomi kan vun zu kan chungah kan taksa par ah a rak luh ahcun mah kha cu sual bak a si ti kan theih herh. Zei ah ti cun mah tin si? Kan taksa hi kanmah ta a si lo. Kanmah ta a si lomi kha kan chungah mah a khu a rak luh dingmi hi meikhu zong a rak luh ding khi kan duh lo. Mi khu sawsawh cu kan duh lo cu. Zei ruangah thiang lo kan ti cu? A kuak cu zei ah a va thian theng lai? Meikhu paoh hi cu a thiangmi um lo. Bianabia ah motor khu zong khi a thiang lo. Datsi, diesel, tibiak cun setdung i a suakmi zong hi a thiang lo. A thiang lo ti kan theihmi hi kan chung kan taksa a thiangmi Pathian nih a kan cawk cangmi, a kan lei cangmi kan taksa thiang te i ret dingmi hi Pathian duhmi a si le cun kan chung i mi zong thiang thlarau si le cui a thiang lomi kha kan chung i kan luhter hi cu sual a si. Zei ruangah ti cun mah a rak luh tikah kan taksa caah hin kuak ruang hin kan chungah hin a rak lut tikah kan kan cuap hi cancer ngah khawh a si. Kan pumpi zong hi ngah khawh a si. Khaini ti bantuk zong hi cancer hi ngah khawh a si. Kunya ti bantuk zong hi chung le vei pawng tam ngai ma cun kan hani ti bantuk le kan ha le vei pawng khi cancer ngah khawh a si. Thil ṭhalo bak khi an si dih. Mah pawl hi a ṭha lo taksa ca a ṭha lo ti hi kan thei na tein mah kan vun tuahmi kha cu sual a si. Zei ruangah ti cun kan taksa hi Pathian ta a simi hi Pathian sunparnak si lo i kanmah diriamnak kan vun hman i mah man kan taksa ca hmang nih a sualmi a ṭhalomi kan vun tuah hi cu Pathian i a duh lomi cu si. Mah ca cun kuak hi zu hlah ti hi cu a um bak lo. A hmaan. Zu ti zong hi a um bak lo. Khuika hmanh ah va zu ti khi um lo. Cun mah lawng cu si loin meikhu hi a ṭha maw, a khumi hi a ṭha maw ti hi vun hal selaw a ṭha tiah a rel a si ahcun zei kom si zongah a reltu pa maw nu kha cu tam deuh ca a rel a herh tinak kha si. Asiloah khuabawi ah khat cun mah tuk cun chim theng ding a si lo, hrik theng a si lo ti kha a fiang. Mah caah khan vei kan vun phiat khawh lo ahcun ṭakan dah seh-law cucu anmah an phiat khawh lomi a si. A dik ma dik lo ti cun a dik bak lo. Mah kha a dik lomi si an phiat khawh lo ruangah khan a um lo ti lawng khin hi rel tawnmi si. A khumi mei khumi a ṭhalomi timi hi cu kanmah hrimhrim kan vun tuah cun a sual cang i cucu a sual tiah kan chimnak cu a si. Taksa hi na duh paoh in na hman ahcun nangmah ta lo a simi kha nangmah ta lo a simi mi thil kha na duh paoh na hman i na duh paoh in na tuah sual a si cun cun pakhat khat a cang sual a si cun khakha nangmah sual a si. I a ngeitu pawl nih an thin a hung hrimhrim hna. Mah bantukin kan ta kan taksa hi Pathian ta a si le kanmah duh paoh i kan hman i kan taksa zawtnak le ṭhatlonak le a vun phan sual ahcun khakha nangmah le keimah i sual thil ṭhalo kan tuahmi cu a si. Pathian hmai ah sual tuahtu cu kan si. Cun Thiang Thlarau hi vei zu a si lo i zu lawng hi zeitin kan tuah tawn zu hi cu vei mi khu nih khi kan tuah i a leng rak chuak seh lo ti kan duh caah si le Thiang Thlarau si a thiangmi si zu zong si lo i mah ti a meikhu i vun zirh le vun tuah ding hi cu tuah ding hrimhrim zong hi kan si lo ti hi a herh ngai. Lai king zong nih hi kuak zong hi a duh lo hi cu Lai king hna khi nunnau ta nei nei ding hi cu thil ṭhalo bak mi cu a si ti ka ruah le zei ruangah ti cun khu timi kha cu vei trisan pawl nih ramsa pawl hmanh nih an duh lomi a simi hi kan nih cun kan van tuah sual ahcun cucu ramsa hna hmanh in kan van hi vei a niam deuh hmang maw ti hi kan van ruah a herh. Mah lei kha cu thudang van si seh law khakha cu a sawsawh i ka van relmi a si. Bible ca he kan zoh ahcun kan taksa Pathian ta a simi hi a thiang tein kan taksa hi cu kan tuah ding hi Pathian lung si thiang ten tu thiang ten tu timi hi Leviticus sungah hrimhrim ahcun kan hmuhmi a si. A thiang lomi zong hi Pathian a duh lo i a tlamtling lomi zong hmanh hi Pathian i khangh raithawinak ah a duh lomi cu a si. Mah hlei ah kanmah kan taksa hrimhrim hi cu thiang te i kan tuah lo i thurhnawm ko kan tuah a si ahcun Pathian caah aa sual tuahmi kan si ti hi kan thei her i Pathian ta kan duh paoh kan hman ahcun Korin kuat khat dal thum a hme a caang hlei sarih a kan chimh bantukin ka biakinn a hrawhtu hi cu keimah ka hrawh ve lai ti tu hi kan Pathian a si caah a biakinn kan taksa kha mah kuak le zu le ti bantuk thil ṭhalo in kan hrawh sual ahcun kanmah zong hi Pathian i biaceihnak cu kan tong hrimhrim lai ti hi ka chim duhmi cu si. Ka lawm. A ṭha tuk, a ṭha tuk i ka vun i cenet tukmi cu meikhu paohpaoh kha ṭha lo timi kha makha kan policy ah i chiah hna usih law a ṭha lai dah tiah ka ruah. Motor khu zong dawp bak lo ding. Kuak lawng kha i kan huat bia si lo. Kuak theng kha kan rem lo ruangah khan si lo i ai zualmi te kha kan huat ruangah si lo i a khu paohpaoh kan chungah luhter kha a thiang bak lomi ṭha bak lomi si kuak tal in thil dang vialte a khu paohpaoh kha cu kan chungah luhter kan duh lo i kuak lawng kan chung i luhter kan duhnak lungthin hrim kha a hmaan lomi tlawmpal te rit hei ti phun tlawmpal te kuak chungah a ummi ritnak te kha kan duhmi kha si ko caah khan zu zu kong a chimmi he khan ai khat ngaingai ai lo ngaingai i i ralring bak ko hna usih kuak zong zu bak hna hlah usih. Khaini bantuk kong, sahdah kuber bantuk kong cu chim zong hau ti lo a ruang cu anih khi cu an thur hmawm hrim khi ai hngal tuk. Kuber hna a muami khaini hna muami lebang ka cu nan vun tlaih i nan kaa chung nan vun rawn i nan kaa chung thur ning mu. Kha bantuk hna kha zeitluk in dah fihnun minung ca hmanh ah fihnung i Pathian nih cun khi Pathian caah cun a thiangmi ti cazin ah chiah awk khi cu a har a har ngaingai lai. A thurhnawm bakmi an si kha kanmah zong nih kan hngalh ko. Kan kiangkap ummi minung hna zong nih a thurhnawm an si kha an hngalh ko. Khaini kan huam i kan sak cangmi hohmanh nih an lai an ei ngam ṭhan ti lo. A bawng hmanh an kal ngam lo. Cheu cu a ṭih a ṭih in an ṭih. Kha tluk in a thurmi le a thur lomi, a thiangmi le a thurmi kha kanmah nih Pathian nih a kan pekmi fimnak hmang in kan thleidan khawh ko caah a thurmi paohpaoh kha cu thlarau pum he ai ralchanhmi si Pathian nih a kan duhpiak bak, bak lo caah hrial ko hna usih ti kha siapa nih a kan chimhmi si a fiang tuk a fiang tuk hringhran kan i lawm tuk. Siapa hi kei hi Hakha holh cu ka duh ka, ka chim kho lo sual ha maw a ti nain keimah nak hmanh in Hakha holh i thiam deuh i a cungah hin kan i lawm taktak si. A si ahcun kan caan zong a hung kal pah thluahmah i biahalnak dang ah pakhat te kan vun kal ṭhan ta lai. Jesuh Khrih nih a thisen thawng in kan sual man vialte, kan sual theipar vialte, kan sual man biaceihnak, sual biaceihnak vialte, sual man in ding vialte a kan in piak cang ti kha a si. The penalty of sin kha sual man i in dingmi vialte te kha Jesuh Khrih nih a kan in piak dih cang, a kan tuar piak dih cang timi ah hin kan sualnak man maw sualnak kan tuahmi man kha ai tal chih maw timi te kha hal ka duh. I he tlaknak a simi Adam mi kan rak i kenmi sual timi kha cu a kan in piak cang ti kha tuan deuh zongah na chim cang i i kan sualnak man hi a kan in piak chih maw kan sualnak man hi kanmah nih tuar awk um ti la maw timi te kha hal ka duh. A ṭha ngaimi biahalnak si. Atu hi Jesuh Khrih nih kan caah a thi a kan tuarpiak cang timi cu the penalty of sin, hell tlaknak ding, vei sual man thihnak timi kha a kan tuar sak cangmi le cross par hin a dih cangmi cu a si. Asinain atu ah hin sualnak ti bantuk hi cu minung nih kan tuah khawh rih. Amah vawlei cungah kan um chungah hin cun mah sualnak hi kan tuah khawh ruangah sual a tuahmi paoh cu Pathian cu vun rel rih hlah. A sui ah hman nih zumtu a si zongah zumlotu si zongah sualnak a tuah ahcun biaceihnak asilocun uprian a ṭia suainak maw a ngei zungzal mi cu a si. I Jesuh Khrih a kan tlan cang cu ta zei ah a sui ah lo nih ṭia suai khawh a si mah ti cun biaceihnak zung i cu va kal zong a herh ti hi cu chim khawh a si lo. Mah kha cu sualnak man kha cu kanmah nih kan zun hrih a herh. Zumtu na va si zongah na va tuah sual cu Pathian nih cun vei an kan a kan ngai thiam cang Pathian nih cun a dihlak kan sualnak dihlak a kan ngaithiam cang timi cu sualnak kan tuah ruangah hell ka ti ding kan si lo zumtu caah mah kha a kan ngaithiamnak kha ngaithiam cang ngaithiam liomi le ngaithiam lai timi cu kan si amah mah kha van ruat in an duh paoh in an sual a sual tuah sualnak tuahmi hi an um tawn mah pawl kha an palh ning cu zei a si ti cun va tuah hmanh na va tuah ahcun Pathian rel hlah a sui zong nih na sualnak tuahmi cungah khan na sual deuh na palh deuh a si ahcun vei upri ah khan ṭia suai na kha na ton hrimhrim lai mah kha kha vei vawlei cung zongah sual nak kan tuahmi sual a si sualnak kan tuahmi i a theipar kan zun tawnmi cu a si. Mi ṭhenkhat nih cu kan zun ti lo an ti kha kha a sui a sin kan zunmi zong hi zun lo ma si si lai. A Pathian sin i kan zun lomi lo ma si. Amah tin si hrimhrim lo. Vawlei cung i kan tuahmi ruangah hin zeidah a cang ti cun van i reward laksawng kan hmuh dingmi reward zong hi laksawng te kan hi leh tawn i taktak cun tuah man laksawng kha si le mah zong hi kan sung mah ruang kha a theipar kan zunmi si pakhat a pahnihnak ah vawlei cung zong ah hin a suya pawl zong nih khan kan thei kan tuah sualnak theipar kha zun dingah tiah kan suai tawn Mah lawng si lo hin asuya nih a kan theih lo zongah banabia ah a thli tein sualnak kan va tuahmi hi asuya nih cun kan thei lo. Pathian nih cun zeizong za hmu khotu, thei khotu, hngal khotu Pathian hmai cu a thei dih ruangah mah kan sualnak par khan kan cungah biaceihnak a theipar zun dingin a kan tuah ko lai natein za ah za cu kan zun la lo tiah ka ruah. Za ah za kan zun sual ahcun ahohmanh nih a nung kho dingmi kan um ti la lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a herh, mah tluk cu a theih a herh, mah bantuk cu vei mah hrim i a theih hrimhrim a herh timi pawl kha cu a herhmi paoh par ah kha cun kan theipar zun ah khan a kan tuah. Asinain mah a theipar kan zun ruangah khan hell ram cu kan tla lo. Van ah laksawng cu a ngah ding zat nga lo in kan sung lai. Mah kha kha theih ding hrimhrim a si. Mi cheukhat nih cun a theipar zun ding hrimhrim kan si ti lo. Pathian nih a kan vei tlanhnak le a kan khamhnak hi cu vei zungzal ca si ca a si ruangah kan va tuah sual ruang hin zeihmanh a theipar zun ding kan si ti lo ding ca pek bak. Pathian sim chim ri hlah. A suya zong nih hi a theipar zun ning ah khin ṭia kan suai cawn ta. Mah ca khan kan thei ding ah cun theipar kan zun mi kha mah zong kha cu a zun si ko su ta. Pathian nih kha vei indirect in a suya kha cu a hman mi si ko su ta. A suya zong hi an bia nan ngai lai tiah timi amah i vei amah a caka ah a rak chiahmi amah i kusale a rak chiahmi an si caah khan anmah nih an tuahmi zong hi Pathian i a dik maw dik lo an tuah ti kha cu i chia man dik lo kan tuahmi par i anmah nih bia kan ceihnak hi cu Pathian i biaceih dingah anmah hi a chiahmi si ti kan Bible chung bak ah Rom dal 13 bak ah kan hmuhmi a si ruangah mah hi kan zun tawn ko. Amah belte cu kan tuah ning bantuk cun Pathian cun a kan zun tar lomi tam ngai a um. Mah kan zun sual ahcun ahohmanh hi a nung khomi kan um hnga maw ti hi ka i ruat tawn. Mah ruangah cun kannih cu zumtu pawl caah cun Bawipa rak kan ngaithiam ko law tiah i Pathian hnen i Pathian sin i kan hal ahcun kan sualnak kan vei kan phuan ahcun kan ngaithiam timi kha kan theih ding a herh. Asinain zei bantuk a si ti kan theih ding ahcun zu kan din tikah zumtu asinain zu na din tikah a theipar na zunmi cu pawfahnak silocun te khensa ti pawl zong kha kha effect kha a um lengmang. Mai zu ruang i a cangmi kha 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 kan zun ah cu a si ko. Bianabia ah vei hika vun rel ding zong hi a ṭhalo na tein vun chim ko seh law mi mi pakhat nih zumtu pakhat nih nupa sualnak kha a vun tuah i ma a tuahmi pa nu he a tuaimi kha AIDS a ngah cun ma AIDS a ngah zong kha zeidah si ti cu a theipar a zunnak cu a si ti kha ka rel duhmi cu a si. Asinain mah ruangah cun hell tla ding cu a si lo. Asinain Pathian hi cu khuaruahhar Pathian a si le a cawp le cel asiloah khan kan tuah ning bantukin cu zun lo ding hin cun an kan ngaithiamtu Pathian a si ti belte kha cu kan philh lo ding a herh. Amah belte cu a ka zun la lo tiah mah duh paoh in nung ding cu kan si hrimhrim lo. Pathian nih ṭha kan tuahmi pa zong thaw kan cuai, sual kan tuahmi pa zong hin chimhhrinnak hi kan cungah hin a thlen tawn. Vei a thlenter tawn. A sui ah hmang in maw, nu le pa hmang in maw, pakhat khat hmang in kha asilo ahcun tabaw ah veiran hmang in maw aa thlenter tawn i khakha a theipar kan zunnak cu a si tawn. Asinain ka chim bantukin mah sual kan tuah sualnak kan tuah ruangah hin aho hmanh hell kan tla ti la lo. Khakha tlamtling te i cross cung i a kan tlenhnak le a kan khamhnak cu a si ti kha ka chim duhmi cu a si. Kan lawm tuk i atu i a vun chimmi kha a hrin ṭhan cang ciami hna kha sualnak taksa i kan tuah ruangah khan hell kan tla ti lai lo. Sinatein taksa in cun kan tuah man kan sual man kha cu kan sualnak man kha cu inmi cu kan nei ve ko lai timi kha a chim i a fiang ngaingai i kan i lawm tuk. A si ahcun caan zong hi a hung tlai pah Kawlram lei hi nazi pahra tling dengmang cang i mipi lei kap i biahalnak kha pakhat pahnih te ummi makhate kha ka hun rel piak hna lai i makhate kha a hun kan a hun kan leh lai. A pakhatnak ah ika hin a pakhatnak ah an vun halmi te a lung Alung timi nih a timi cu uh, a si ahcun sualnak le ṭhatlonak kan tuahmi hi kan lungthin nih kan lungthin nih uh, lam a kan lungthin lamhruaitu thlarau nih a tuahmi a si tinak a si kun maw a ti i tuan deuh lio i uh, a hrin ṭhan ciami hna pawl kan chungah sualnak a um rih ahcun zeitindah Pathian sunparnak caah cun kan nun khawh lai ti kan chimmi he ai pehtlai in kan sualnak kha uh, hi Pathian Thiang Thlarau hruainak thawng in kan tuahmi a si ti khawh sila maw zumtu pawl nih kan sualnak kha a timi kha si. Uh, Pathian tiah kan chim tikah cun Pa, Fa, Thiang Thlarau hi Pa zong hi Pathian a si, Fa zong hi Pathian a si, Thiang Thlarau zong hi Pathian a si ruangah Pathian nih a tuah khawh lomi cu sualnak, sual cu a si ruangah Pathian Thiang Thlarau nih cu sual tuah ding cu zeitik hmanh ah lam kan hmuh bal la lo ti kha cu kan fiang cang ti hin ka ruah. Asinain kan chungah hin sual timi hi a ci a nung rih ruangah kanmah nih hin Satan i bumhthlemnak ruangah hin tuah khawh rihmi cu kan si, kanmah i kan tuahmi cu a si. Khakha Thiang Thlarau i ramhruainak ruang i tuah timi cu zeitik hmanh ah Thiang Thlarau le Thiang Thlarau cu Pathian a si ruangah Pathian nih cun sual tuahnak ding lei ah zeitik hmanh ah hin a kan hruai lai lo. Amah belte kan chim bantuk khan permissive will ti kha um i Pathian i siannak ruangah hin kan tuahmi cu a si. Asinain a duhmi cu a si lo. A permissive will hi cu a siannak i kan tuahmi cu Pathian duhmi a si lo. Bianabia ah Adam nih sual a tuahmi cu Pathian i duhmi a si lo. Asinain khakha a siannak ruangah tuah. Mah bantukin David nih sual a tuahnak pawl hi Pathian i duhmi cu a si lo. Asinain Pathian i siannak tel lo hin ahohmanh nih sual timi cu a vei Pathian i siannak um lo cun tuah khawh ding hi kan si lo. Maw asinain Pathian i siannak kan tikah Pathian duhnak cu a si lo. Will of God cu a si lo. Permissive a si. Directive cu a si hrimhrim. Pathian i lamhruainak cu a si hrimhrim lo. Amah hi Pathian a thiangmi Pathian, sual tuah khawhmi Pathian a si ti hi ka vun channak cu seh law, ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kai siapa nih permissive will of God a timi kha phundang in kan chim ahcun Pathian nih khan sualnak tuah lo dingin a kan kham lo, a kan kham lo, a kan huat, a kan kham lo. Kanmah free will kha i hmannak nawl kha a kan pek tinak khi a si i kha ah khan amah Pathian nih a kan tuahter hrimhrim lo. Kanmah duhthimnak tein kan tuahmi kha a kan kham lonak kong tu kha a si i cucaah cun Thiang Thlarau nih sualnak a kan tuahpi maw, a kan hruai maw sualnak tuah dingin ti lei leikap kha si loin kanmah tu nih Pathian duhnak kan zulh khawh lo leikap tu kha a si deuh ti kha ti atu siapa nih a vun chimmi kha fiang lai dah tiah tiah ka ruah i Mang Hlei Sang timi nih a vun halmi cu kuak zuk kong kan chimmi ah khan Makha kuak zuk kong kan chimmi ah khan uh, okay Job Job a ngan 41 a hme 21 nak ka zawn hi kuak zuk kong a chim duhnak a si maw tiah a ti i hika hi evangelist cheukhat nih khan uh, Job a ngan 41 a hme 21 i a hnar in khu a chuak timi kha Makha kong kha kuak zuknak kong a chimmi si tiah an ti tawn. Uh, vun hman awk ahcun a nuam ngai na tein Bible ning te i vun hrilhfiah tikah makha kuak zuk kong a chim duhnak si maw ti kha vun vun ruah lo awk ṭha lo i ka zawn te kha an vun hal si cu. Job a ngan 41 a hme 21. A khan zeitin a chim ti cun Ah, mah hihin ah kan zoh tikah mah hi a chim duhmi hi Job i a chim duhmi hi kuak kong hi a si lo. A cungah khin vun zoh law Pathian hi a vun ton tikah a si lo mei? Pathian he tonnak a ngeih tikah anih hin a vun a vun Zei bantukin amah pawl hi a rak cang, a rak um ti pawl kha a vun chimnak kha a si le cu a hmuhmi pawl kha a vun chimnak zawn hi a si. Kuak zuknak kong hi a si lo. Zei ruangah ti cun a hme Dal khat a cang 19 hin out of his mouth is burning lamp and spark a fire out. Eh mah pawl hi a chimmi hi pasat the khan i mi shu thwe mi phua ru le lon chia i a cungah khan a hau a ho pawl kha a chimnak kha si ti kha a lang. Vei a cungah khan kan zoh rih lai. Zeidah kan hmuh ti ahcun vun zoh hmanh law one another one of there is air and come down between them and he scaled and the sprite tang together. A vun chimmi hi a sersiammi pawl nih a sermi bianabia kan hmuhmi pakhat cu Leviathan tiah hika hin a chim le hlan lio i a sersiammi pawl mah pawl zeitluk in dah thil an tuah khawh an ti khawh ning hi ti kha an an kaa sung khan zeidah chuak kho ko an tuah ti pawl kha a vun simnak si. A tesudaw kha mi khe ṭo hi i ṭhe mi siang ṭhuat i khakha mah a rak sersiammi le vei pawl nih zeitindah a rak si khawh a rak suah khawh ti pawl kha a vun chimnak a si le khakha minung pawl nih vei kuak kan zuknak dingah a chimmi kha a si lo. A cungah hin a cung hin Bible kan rel tikah a cungah hin kan rel dingmi a um. Mah a cung i kan rel dingmi cu ho kong dik a chim ti kha van zoh law. Can't thou draw out the Leviathan with any hook ti kha si. Leviathan kong kha a vun chimmi a sermi hlan lio i a rak ummi Leviathan timi ramsa i a rak cangmi a rak ummi mah kong kha a vun relnak a si. Kannih kha mah bantuk kan si lo ti hi vun theih hi a herh ngai. Mah lo cun minung ah hin kan chiah sual lai ti hi ka phang ngai. Mah ca khan a cung khan kan van zoh lai i a van chimmi hi a sersiammi pawl nih aa vun chim duhnak kha si. Mah lawng kha si. Minung pawl i kan chuah dingmi kan hmur le kan kai chuah dingmi kha a chim duhmi a si hrimhrim lo ti kha a cunglei kha kan rel hmasa herh ti te kha ka vun chim duhmi cu a si. Ṭha tuk ṭha tuk mah bantuk kha a cung a tang ṭha te i study tuah lo zoh lo pi in a bia lawng a hnar in khu chuah ti bantuk lawng hman i khah kuak zuk hi ṭihnung tuk ti lei phunphai hai hman maw sia kuak zuk hi um ko hi ai ti bantuk lei va hman zong kha khi milhennak ah a ṭha ngai asinatein Bible ning a si lomi khi Bible cawnpiak ning a si lomi a si kuak zuk kong kha lungah a si hrimhrim lo timi kha kan kan siapa nih a vun kan fianter i kan i lawm tuk kha bantuk phunphai in hlen an in timi an um sual ahcun ṭih bak hlah u an palhnak kha nan theih colh a hau timi te kha ti ka zawn ah khan hun chim ka duh chihmi si a dang biahalnak te nan tuahmi ka hmuh lomi zong um sual kho men ka hmuh lo sual cun ka ngaithiam u law hmaizarh ah hmaizarh Friday ah kan in leh ṭhan te hna lai atu hi Kawlram lei in cun nazi 10 a lonh cang caah a donghnak lei tu ah kan vun kal hna lai i i tuzan i a rak kan ngaimi nan cungah kan i lawm tuk online a rak kan ngaimi vialte zong minung tampi kan in hmuh hna tikah khan kan i lawm ngaingai zangfah tein nan ngol hlan ah khan nan off hlan ah khan share piak zong kha rak kan philh bak te hlah u ti kha vun chim chih ka duh i cun hmaizarh Friday ah khan mah nak a ṭha deuhmi sual kong le minung kong kan chim ṭhan lai caah hmaizarh zong hrelh lo bakin rak kan ngai ṭhan te timi kha keimah lei kap in hun chim ka duh i cun tuzan kan vun chimmi chungah khan siapa nih recap vun tuah ta a duhmi maw zeimaw vun chap a duhmi maw zeimaw vun vun rem a duhmi maw phunphai um sual ah chikhat te a donghnak caan ka vun pek ta lai i kha di khan donghnak lei ah kan kal te hna lai. Aw, tuzan caan ah mah bantuk i theological talk ah nan kan sawm ruangah hin tam ngai kai lawm ti hi ka chim duh i cun a pahnihnak ah. sual sualnak kong ti bantuk he kan ram ah hin feh sualnak le cawnpiak sualnak hi tam ngai um le mah hi kan fian ngai he herh i bianabia nan fian lomi um sual zongah vei ca tein maw siapa siahram te sinah hin nan rak ṭial lai i a si khawh ningin vei vun chimh ṭhan le vun leh ṭhan khawh hi kan zuam te lai. Cun kan chimmi para khan vei nanmah nih rak zoh te u law Bible he caan a sau tuk lai tiah ka ruah caah khin Bible caang kha tam deuh in hi vun chim ka duh natein tlawmpal te lawng hi ka chimnak cu a si i a dang a herhmi mah sual he patetin hauh nan duhmi um sual ahcun kan chimmi zong kha a fiang lomi um sual ahcun rak hal te u mah kha a si khawh ningin a chim ṭhan kan kan zuam te lai ti kha vun chim nolh ka duh. Mah cucu ka chim duhmi seh law hramte cung zong ah hin sia hramte cung zong hin ka ngai ka lawm ti ka vun chim duh ka lawm. Amen. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Siapa zong a zan khatnak si i kan i cen tuk cio lai dah tiah zumhnak ka nei. A kan chimhmi pawl i practical lawng te an si i Bible kha practical kan nunnak ah zeitindah application kan tuah lai, kan hman lai ti kha direct bak i vun ei colh dingmi lawng te kan chim caah khan a sunglawi khun a cungah kan lawm tuk hringhran. Bawipa nih hmang chin seh law tu thla chung cu amah he hin Friday fa te Bawipa nih caan a kan on ahcun caan kan hmang lai i ahohmanh Friday zan tlolh lo tein nan rak ngaih peng cio nak lai Jesuh Khrih min in kan in sawm hna. Tuzan kan theology talk cu mah vial khan kan dihter rih lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna.